Nej saib na, luag muaj tub muaj ki na, luag muaj me tub me nyuam, luag muaj ntxhais muaj vauv, muaj tub muaj nyab. Cov ntxhais cov vauv tuaj sab xis os, cov tub cov nyab tuaj sab laug. Sab pem, sab pem. Cov no puav leej yog niag laus cov me tub me nyuam tag nrho xwb na. Ua neeg nyob luag hais tias tu qoob los npaj tshaib, tu tub ki los npaj laus. Luag muaj tub muaj ki, tej no yog luag tej tub ki xwb na. Sawv daws yeej meem tu tub tu ki kom coob vim tias luag muaj tub muaj ki ua dab tsi los yeej txaus ntshaw thiab. Cov no puav leej yog nws cov tub ki nkaus nkaus xwb na. Tog ntawm no yog tog tub puas yog? Ho tog ntxhais tuaj sab twg os? Sab pem los? Hais tias sab no yog tog tub no na, pawg ntawd no yog tog tub pawg nkaus nkaus xwb no na. No, yuav mus saib rau tog ntxhais pawg. Tog no yog tog ntxhais na, tog ntxhais cov. Qhov no yog tog ntxhais li nkaus xwb no na. Kuv ntshua nej leej twg muab lawm? Kuv ntshua.